daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ July ha pa 17 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, laˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 50, ka naˉ 20 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hoꞈ awˬ ha pa laˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon. Teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo a shaꞈ mawˇ peuˬ ve a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te-a kaꞈ, chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ daꞈ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, a maꞈ lonˉ awˬ kaˍ awˬ nu a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a nyi bawˬ la ve, jawˇmawˇ kaꞈ chi hpaˇ chi daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htawnˍ ma neˇ naˬ tehꞈ dawˇ la ve. Teˇ nyi htaˇ jawˇmawˇ chi yawˇ aˬ htoꞈ ma te leh k'o, yawˇ pfuhˇ behˇ ve, chi pfuhˇ behˇ tuˬ bon pfuhˇ shiˍ htaꞈ nuˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve laꞈ naw meuˇ chi ve laꞈ shiˍ k'oˆ meuˇ chi ve htaꞈ nuˆ cheˆ sheˍ ve yoˬ. Oˇ, jawˇmawˇ lonˉ pfuhˇ shiˍ nuˆ ve awˬ hk'aw lo, laꞈ naw teˇ tcuhˉ nuˆ cheˆ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ ve hkawˇ g'a ka naˆ tsuhˇ gu paˍ teˇ hpaˍ ca gu la ve, a maꞈ lonˉ oˇ ve kaꞈ gaˬ la ve, chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, htoꞈ ma daꞈ ve le. Ngaˬ naˬ ve kaꞈ suh la yoˬ. Ngaˬ laꞈ naw tcuhˉ kaꞈ teˇ naw kaꞈ cheˇ-oˬ ve kaꞈ nawˬ daꞈ ve k'oˆ sheˍ ve hk'aˬ hk'e ve a maꞈ le. Haˉ hpehˇ keu oˇ htawnˍ hk'aw, htawnˍ hk'aw hpehˇ keu ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh naˆ tsuhˇ gu gu leh na la ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ maˇ taˍ laˇ leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve a maꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, heh puiˉ hk'aw lo shaˍ bawˆ guiˇ toˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ tawˆ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon maˇ daꞈ ve teˇ maˬ chaw, chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ chaw haiˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ hpeh g'a leh, chaw hteuꞈ chi yawˇ hui htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ te ve ceˇ. Teˇ g'aˇ le le a maꞈ lonˉ taˍ leh maꞈ poꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ yehˬ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ hpeh tsuhꞈ leh tuˉ tanˇ tuˬ te ngaˬ hui awˬ ha hk'aw mawˬ ve hk'e le naˉ. Awˬ ha hk'aw mawˬ k'o chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ geh gaˬ k'o leh hk'e te hpeh tiꞈ-a leh aˬ miˍ tuˉ tuˬ te ve. Hk'e te leh tuˉ-a yoˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ chaꞈ nyi leh jawˇmawˇ lonˉ geh gaˬ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi leh laꞈ naw teˇ tcuhˉ chi cheˆ-a law ceˇ. Oˇ, laˇ sheˍ laˇ sheˍ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Chi hpaˇ awˬ hk'eun maˇ biˇ-a ve awˬ chi tuˉ tanˇ maˇ hpehꞈ. Chi hpaˇ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, jawˇmawˇ lonˉ chi htaꞈ hpehˇ piˇ-a leh jawˇmawˇ lonˉ chi k'awꞈ la ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve a maꞈ teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve maꞈ poꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ chaw hteuꞈ hpeh k'ai leh tuˉ tanˇ ve yoˬ. G'a suhˍ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ chi k'awꞈ la ve, k'awꞈ la leh aˉ hk'aw, a maꞈ teˇ hpaˍ leh aˉ hk'aw yehˬ yaˇ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Oˇ, yawˇ a maꞈ teˇ g'aˇ hpeh tiꞈ-a ve yoˬ. Haˉ ca k'awꞈ yuˬ tawˆ, haˉ ca k'awꞈ yuˬ tawˆ k'o, a maꞈ lonˉ k'awꞈ tawˆ la ve. Jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve, A loˬ, ngaˬ chaw hteuꞈ ve laꞈ hk'aw lo gaˬ kaꞈ laꞈ naw tcuhˉ chi teˇ maˬ cheˆ-a ve pa taw, ngaˬ shu maˇ tuˉ tanˇ laˇ ve tehꞈ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, oˇ teˇ nyi htaˇ ngaˬ k'oˆ maˇ laˇ, chi ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ k'oˆ-a ve maˇ heˆ laˇ k'o, hk'e kaꞈ k'oˆ yehˬ neˬ nawˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ g'a leh nawˬ htaꞈ ngaˬ htawnˍ hk'aw g'a k'awꞈ keu-a ve pa taw ngaˬ nyi ma maˇ sha k'oˆ yehˬ k'o, chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ Jawˇmawˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ htawnˍ hk'aw maˇ keu laˇ, nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'o ngaˬ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu a maꞈ teˇ hpaˍ leh maꞈ poꞈ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ-ehˍ ngaˬ awˬ hk'eun maˇ loˍ-a ve pa taw ngaˬ shu tuˉ baˬ-oˬ, chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ aˉ poꞈ teˇ maˬ yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ bon maˬ htawˇ kaꞈ hk'ai taˉ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ leh hkanˍ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve tiˉ maˇ hpehꞈ, heuˆ gaˇ ve tiˉ maˇ g'a ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Chi pa taw Kaˇlaˇ hpu chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, maꞈ hpa shiˍ piˇ laˇ k'o chi hk'e ci cuˉ kaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ leh, taˇ hk'aˇ chi maꞈ hpa shiˍ piˇ laˇ k'o shawˆ hkoˇ-a leh awˬ g'uiˬ nyiˉ-a leh keu vaˇ hk'aw awˬ g'uiˬ te dawˬ piˇ-a k'oˆ ve, ci jaˇ ve a maˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ci jaˇ ve g'a laˇ k'o, shawˆ hkoˇ-a leh keu vaˇ hk'awꞈ-a leh awˬ g'uiˬ te dawˬ k'o mehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi htaˇ, awˬ hoꞈ awˬ ha pa laˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve law ve chi, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, awˬ lawn k'o, oˇ teˇ hkui awˬ pa Yaˍkoˆ suh, Yaˍkoˆ suh ve pa taw, ngaˬ pa suh laˇ k'o leh ngaˬ nyi paˍ chi ngaˬ hui oˇ htaˇ yawˇ htaꞈ haw caˉ leh te-a ve pa taw leh, ngaˬ hui a teˇ pawˆ k'awꞈ ciˍ yaˍ laˇ tuˬ hehˉ dawˇ leh kawˆ jaˇ leh ca lawˬ hkawehˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve, htaꞈ ma ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ laˇ ve, yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ laˇ ve, yawˇ htaꞈ haw caˇ laˇ ve, chi hk'e te laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la leh yaꞈ nyi nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ leh awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ maˇ nyi bawˬ leh haꞈ jaˇ ve hk'e k'o, Yoˇsehꞈ htaꞈ leh awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ leh shu chaw htaꞈ maˇ hawˉ caˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo Yoˇsehꞈ maˇ gaˬ-e ve hk'e k'o, Yoˇsehꞈ htaꞈ Poˇtiˇhpaˍ miˇ ma chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh she pfuhˍ leh htawnˍ hk'aw lo maˇ hpeh keu piˇ-a hk'e k'o, Yoˇsehꞈ chi jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ ve le. A hkaw-anˬ oˇ ve g'a maˇ hpehꞈ. A hkaw-anˬ oˇ ve teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ viˉ paˍ hui nyi bawˬ laˇ ve, hawˉ caˇ laˇ ve, shu ceˬ g'a te ve, htawnˍ hk'aw loꞈ-e ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hoꞈ awˬ ha pa laˬ ve G'uiˬsha awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ aꞈ g'a k'oˆ k'aoˍ ve yoˬ law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon maˇ daꞈ. Maˇ heˆ k'o, awˬ ceuˬ chi hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ daꞈ ve yoˬ. Chaw ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a hpehꞈ la hk'a peu-eˬ daꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o teˇ chi hk'e hpehꞈ la ve maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ve tiˉ ngaˬ hui g'a k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ve tiˉ cawˬ k'o, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ shehˇ de lonˉ hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ tiˉ laˬ ve k'o, mvuhˇ yeˬ tiˉ laˬ ve pa taw miˬguiˬ g'a nehˆ jaˇ leh, mehˍ g'uˬ pehˬ lonˉ hpehꞈ leh miˬguiˬ chi kaꞈ nawˉ po lonˉ hk'e ceh hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ cha chiˆ htaˇ k'o chiˆ tcuh ve, mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ k'o laˬ tcuh ve, mvuhˇ kaˆ htaˇ k'o kaˆ tcuh ve chi hk'e te laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ nyi g'uiˬ htaꞈ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ, awˬ taˍ awˬ taˍ te leh piˇ laˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve, chehˇ sha ve kaꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve, naˬ gawˬ ve kaꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, shonˇ ve kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ve awˬ bon tawˆ la tuˬ ve yaꞈ k'aw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon maˍ ve pa taw, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve, maˇ daꞈ, awˬ bon maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ la ve lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ leh yoˬ k'aꞈ yaˇ k'aꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve law. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ leh yaꞈ yaˇ k'aꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ shu hpeh jawꞈ leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ k'o, awˬ bon oˇ ve teˇ ceuˬ maˇ tawˆ la. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, a loˍ, maꞈ hpaˍ shiˍ ci jaˇ dawˇ k'o, aˉ lehꞈ mehˍ keu vaiˉ yuˬ leh te dawˬ piˇ-a. Po htoˇ ve aˉ hpeꞈ hpeh jaˇ dawˇ k'o, aˉ hpeꞈ teꞈ lehꞈ piˇ-a. Mehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a chi ve htaꞈ hkanˍ yuˬ piˇ-a tuˬ loˍ ve yoˬ. Paw sha ve hpehꞈ sha ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ ha k'aˉ ha lehˬ ha k'a pehˬ piˇ tanˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ yanˇ k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh. Naˬ gawˬ la ve k'o, G'uiˬsha aꞈ kuˬ, G'uiˬsha aꞈ caˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, luˬ k'ai tuˬ te laˇ ve maˇ heˆ. Awˬ bon piˇ laˇ tuˬ te laˇ chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw a poˍ hk'aw k'oˆ k'o, chi hk'e kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ chaw yawˇ tuˬ G'uiˬsha yonˍ leh k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ k'o, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ceh tiˉ awˬ bon naꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve haˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ leh kaꞈ, ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo hk'a lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, maˇ naˬ maˇ gawˬ gaˇ, maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ gaˇ, maˇ haˍ maˇ g'awˇ gaˇ, haˍ ve tuꞈ ve htaꞈ maˇ hpuˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha lehˬ hk'a hpehꞈ la hk'a g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon te tawˆ la piˇ g'a ve htaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˇ leh nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon yaꞈ nyi g'a gu tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ pon maˇ k'oˆ, shaˉ naˆ hoˆ taˍ ve htaꞈ pa taw toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve guiˇ toˇ pyawˬ toˇ ve teˇ kaˬ le le lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca yuˬ puiˉ pehˍ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ piˇ-oˆ.